mengurangi dampak debu akibat letusan Gunung Kelut. Jalanan di Pedukuhan Jetis Catur Harjo Sleman dialiri air dari selokan yang melewati Pedukuhan Jetis. Hal ini dilakukan karena jalanan ini adalah jalan utama yang sering dilewati untuk aktivitas warga desa Catur Harjo, sehingga apabila tidak dialiri air maka debu akan berterbangan kemana-mana dan sangat mengganggu aktivitas warga di sini.